Munting backyard. Black Spartan. Black Spartan. 5K sweeter. Perfection roundhead. Hatch gray. Cross sa Boston. Yan. Pumpkin black. Cross sa Kalpara. 5K sweater. Street sweater. Raptor sweater. So, pumpkin black din to. Throwback raw. Galing ko sa bulik. Nagligid. Yan. Ating backyard. Yan sa mga uncle. Sa uncle ko na itong mga manok. Yan. Winner. Brokak. Yan. Ano eh. Imported. Yun pa. Yun pa sa gilid. Pure hatch. 5 years old.